Notoli live otonyole buna Ndizi TV News egera tusanga monaye asenchira yobwikirano sana daktari ase studio. Asante sana. Bono. Yes. It's your first time watch ase studio? Yes. Ngakiwete bono waikire Ndizi nere. Mbuyanyiwete. Naro rero namo toko barora ase TV. Okay. Na nchenso ekonara. Ochake konara. Bono no ba wa frequent guest egero nari buna wande banalete. Ngakinde yonse okogani. Okay. As long as in the spirit no. Merry Christmas wakolere sugukubia. Na iri buya sana. Atoganyerete Happy New Year. Happy New Year. Buya sana. Ninga nyote yumwanche muligereria marietago bene where you are working aso koli mirimo yago nsemukiye egere tumunye guchaka umurobulyo bene. Karibu sana. Asante sana. Nja marieta ngoro ku Kepha Osumo Omari. Ngo colleague sine department ya health Kisii County. Woni gande a deputy county reproductive health coordinator Kisii County. Na chole turero iga ngechiwiki satu chiali. Congratulations. Tinda ikaransa geka. Kolende konye ngo college ga sia sub county. Na kora unchali. Na kora marani. Na kora umachoge burabu. Kitutu chache South Iranda. Na ruete wona unanachete gochese county iga. Wona. Pia mono sana. Tole na daktari Kepha Osumo. Otineta mangana ali productive health ni gara umo deputy ase county yaito ya Kisii. Bia mono sana mwanchu mulire keroro chigo agaroro chu mwaka tangino erogoraria nigere bia. Igo bono gender ni to balance tiga iga ase studio karuto chugo kwanira mangana ya a family planning. Mete mokagetenga abasubati boka na bago chaba kwanira mangana yo korobelio roiboro wasali productive health wose afya ya mangana ya basubati yaya nonyina abasacha nabo bagukwanira mangana yo asenjera yo wekirano ekero bono tubwate bahati ya bene gotwara omunyegitarito Kepha bia mono Kepha watabirote neta mangana ali productive health karato kwanira ngo kidogo iga what does health reproductive inkere asomwancho muligeria na lya konyara karato guchaka gutrimboka goikanse ngora kwanyora ngo understand ensemo ya area gokolemeremo. Yes. Asante sana. Ensemi ya reproductive health nero yuruiburu. Uruiburu unanyasaka tungete. Abantu bali barorobeka goli keri gekoro gekona gotie kegoli ikegeni. Uruiburu rwagenderera. Abana gukina bali bagotire baba replaced naba ababake na buchinguru cyababa nene. Uruiburu goikaro roburuya agere tonyora abantu bali health. Ekero muko igubotambikire gento gegukwanu bagukwana nguko midwife. Constitution was midwife kire gento kire midwife. Eko meaning it's a very important thing in a human being. Kero umuntu ogotoka obuya bwaye obokoliye gasi bwaye obong'aini bwaye kire gento yako eokolekana liria kuiburwa kendi yonse gese koba ekeberi lyo muntu akuiburwa obokongu bwa mubereire amaisha yonse nkora muri abana bakuiburwa bagutwara umuchando gukwana gutara ebintu bunebyo biroro bikunyarikana byabo bokongu liri bakuiburwa ekero umuntu aibwiru okolenda kwaye umwana oyo no kwa maana sana egere unagukina acha kwa umuntu maana onye gagutwara emichando liria iburwa lituko liria kuiburwa unalenda unagoswa gukina kuru lituko litangani yakabiri gocha bakimya ke yonse yakoba okolenda kwaye ni bintu kya maana sana ekobetereria abaibuli babalende abaibuli banyole buna okonyara kuwabo kule ningaki baganeri ko banyora omwana bwe ndimwensi okonyorwa kama ajali nguchiru twara umuchando ekogera mungino yo namonyora ne kumubasukano tari kuchutwara birengereri biye nga obeire mulito
onyori umwana ande gamonyora umwana uyu ngakiatata atarubiriritie ngana liatagite komonyora lakini yaba yabere nko mubasukano mubasukano buno uyu byonse pina byonse birasuru iburu so reproductive health nokuligere ligoro yoro iburu at length obugale asobwagale bia mona sana Dr. Kepha wanchumulira ko iguru ya reproductive health nokuligere lyobo chenu bwa mangana yoro iboro mono ase abasubati korwa buna wa conceive barigererie ngana ki okurendwa gutira nakyo mwana oli ole senda yangina wenete kurindwa tanyora muchando nde bwensi nakiye kugara twaenda no nyene chi clinic daktari nakiye kugara ai lazima anya kwebwatraniri chaka kwenda chi clinic omwana anya kurigerirwa na kiare mpaka chinga kya kuiburwa ende kera iboirwe no bwata nsemene na buno moibori endo chaka kurindo mwana yo egere akineki afya iga afya tari gutigerwa ekaro montai watranitiriuka na rayo mangana bagokora buna county ya Kisii ensemo yobachenu merimimia sana magokora daktari banatuirane igoro ya mangana a family planning wana karatu understand about reproductive health wana tikatuirane asinkwana yelituko lya rero bagusiba kuna kubolia nga ya toletera expert toletera munyagitari atukwanire igoro ya family planning wasokorobelia oruiboro litangani to chakeri igora lyanga okubanga wasokorobelia oruiboro ekengento kieke what is family planning? Family planning ukorobelia oruiboro indu mufano onde bwensi ubwate umugondo chibanda kiro chiusimeko abando chiri mundu tari kuimukatene na lirugitu achisiare yes that's true chibando chiria kurigie ngoli according unabagira chabagotea urambura muino na muino mana gwakibika magokogenda kuri era inie ya muguchia seyende as according to agriculture ni bwate chi centimeter wenta gutwara kuri banda ya muguchia seyende libagaliria exactly uno uriboro egere kwatwara umupango orubeiri kuringana bunuganetie anene abantu abange bakubwanga family planning usuko bango uruiboro no konyo ogotebwa nyora abana abake ya nabotumanyete igo daktari ni kuganyanga ubange konyora abana ingaki ubaganitie ande tuli kubagania ewieka omusubati nomugaka baikaransa baganinga ki urutwanya letu umwana umutangani uyu kabiri tugana itomanya ole baada y'imyaka 3 usitomanya ole baada y'imyaka 2 usi baada y'imyaka 5 kulingana buna ibirengereri byabo bire bayiwana inebo igo kulingana na afya yensingima ekwende nero rekurukwe organization kurunga WHO World Health Organization egotebanga kulingana na utafiti yakolire konyora abana buja niga ni iri umusubati utimoka myaka kayakea myaka 2 n'enusu ebere n'enusu ineri wenda kobeme kepi ndama ne plan konyora umwana onde naria umongino ya uchigotwara afya engiya umongino yo kolenda umwana wikatwara afya engiya mari kolenda umwana buja umwana uyu kuiburu wikagonke buja anyore myaka 2 agonke aragiri kubuja aye gubwanjani boti no mugaka isena ngina bamoro kyubwanjani egere umwana uyu chigokina buja psychologically all right bia mano daktari yani nga family planning ni nchirelio kuliginga libaga ase okonyora abana bawo tuwene tubanyorerange tuwene tubanyorera tambe igona eri kuruko family planning lakini kaptokwera na se biblia daktari Mungu alituruhusu tonyora abana abange ono ndinarora tebenga nche aya ndete kubanga family planning ndete ku multiply ndete mente abana abange nikyo konyorera even aba ibuli bande bwata abana even 9 mfululizo abana 14 kogenda enga gitoraro kabwara wono buna nyasake begetigo nandi natebetenga otongire mwanya bantu nobongo buli iguru buli superior kubwa
ebitongwa binde kubwe ebitongwa binde egere obongo batoete ntugwende tubutumie nabibwikaine bune talent eri abantu baetwe kiro ondakaenda akabisa ondakaenda nanda akayebusura bonsi byekero baletete munyasa atebete yesa atebete okorete bwina uri chitaka yetumia tari uri chitaka yebisa nanda kayira ni buna ya obongo nabo butwaetwe tatebete nga tumure abana for your information nakiro umuntu amanyiga asitwikirite boniga according to WHO uno umuntu anyorira umwana abona ndakonyora umwana baada ya wiki 2 base ko banumugaka that is the current research asiya ikeire so family planning munde naruraganie umwana onyorira uyo nandanyora umwana baada ya yanyabe mulito baada ya wiki 2 Nenyarikana tikunyarikana nakiegera family planning ero na ende yamagotwirania nga tokonyora mwana bana o multiply yebwika asibuna yebwika orense asibuna yo no rio konyora no yanyora bana bamanye gwichura biamana sana Dr. Kepha kairende egocha yatuiteresa abo konyora ri marange abasubati nindu tokobanga oruiboro mono osumo baromane bwa basubati na bakobanga oruiboro does it mean abasubati bakana bagwanete kobanga oruiboro inu muri kobanga daktari tebo igobna tuansa abonate abanga umugaka nomungina baikaranse babanga oruiboro abasacha gutaikaranse kobanga oruiboro talibuya inera bone inchera tugwende tuamwe tubatebinga ki na inubuka kabe part of okobanga oruiboro enchera nere buna Gusii abasacha tuli prota tukiniri ande ekogere ebintu bune bibyaba era abengiya usembe anene nabira abembe ekogeranga twenda butira kirigento umusubati osikuligere chinka cheito nabokonyora situation where umugaka kwimuka mambyo soko genda uchakwira na magoroba lakini usabe ndagira umusubati uyo na rubuka mambya make sure abana bakolere kibanyurira ngoli make sure ngombe yakolere yaragirire yasuki ukurwa se yarayire na rukama chingo keji uchiaiga amachi guchiaiga amana kwimuka nandagenda mugondo nandairane onya necharengi gotora aire tundubali usaichara rosiranji nandamana ko ire tundubali magoroba gigwika musubati yo garosete nenyarikane abasacha nabarubu babeni bolu tegwenere tikobu musubati bweka esengenche ko musubati bweka tuenda bugutwara ajali za nyumbani ngoteba amusubati onyorobere mulito ataganitie yatwara nero obokongu bwaye omuntu konyora umwana ataganitie nabwo kuyiba gutaka bagenda gukora abortion biamana daktari nande chinsa chindi nchiro konyora nga abagaka abange they are against they are women kurubeli oruiboro. Can you make them understand? Bamanyango oruiboro na kuara sire kurugoro igo it is very necessary. Banyorora baswati bande they do it secretary. Oseba kwebacha montonya ne sindani akale utumika ngo ikatole as types of family planning lakini akwebacha oyenda okolerwa oirana. Why akonyora nga abagaka bange they are against no gutamanya gose no cover too much abagaka. Enjere ntanga ni buna nate aba okini gutwa kinetiwe. Aba mama ebagenderete gotebanga mumurone gakorosie ndagira abanyaruka nabo baendete korosie ndagira baswa gotanga penalty tarari kende kuramwansira komwa una yarenge nga ndagira una yarosigu umugaka nero gutanga nako kwanja unatanga nako gusangina nero kwa nyinge sangina nero kwa ekwende ngiya abande bamana kubwati abantu bakamba ko bangaba bakonaranga umusacha tagwende ko beni buru yarakurangira gunge ndagira yabire oegwa ideally umusacha nagwenta participate onye no guchimugonda agende mugondo no guchiga syagende gasi onye no korosa orosire ukuirana appreciating aki umongina nere nagakorire gasi yete amutebi pole sana sigasi nindo jenoro se thanking go konya
ese kobanga no kumukonya koleta amaji era bara mukonya na birabe urarore ngayo musaja to gukiroje koroje to gukiroje uretangi ubikawo amachabe abenaroro likachige sima lima amacha tukange onyege kunyarikana nayo mukonye ko ngusamaji na konera kwa mukonye musubati uri gati mugite ngo konya ari birengereria nene enseye ya ituto sigitulire ruya basubati they do a lot basubakora ne nyinge niganiritia bagaka tuchenchie kerengere kirinjira twakine tiguma musubati gasi bakora nkorosari una nanche kerongo kolegasi uno musacha ngokora nkorosandi egere tua balance tua bagani gasi mwakonyana asonye niko onye no korra chiombe mugakora chiombe munginoro ligitichi umungina gakora sindagira umugaka nkwali chingo kendagira engechenga bunije gakuna koroke eri umwana humwa umungina ngo nakora likende ukubagani gasi nukwa maana sana ande abagaka nkubuga balinga bangina mbali korosa asinge njumungina tarigo komble tarigo tebanga na arosire anene ginto nandigi guchegia tusinya mungina tarigo tenera tebanga na arosire tingwe tinkole kwirende inokonye abagaka babuganga abambali korosa nechi machine tebanga na arosire no myale konyawo all right bia mano mwanchu muligato na daktari Kepha korase county ya Kisii manyata mangana yo kurubili roiboro na mangana yo bochenu roiboro ose reproductive health na family planning na erato wate bonaiga as studio agendrete gutumanyia mange na gotobo semia na gotenga andon sitayora nyoro bomanyi bonga buno boiga onye to kubwatia Ndizi TV na ruwansubo mu Gusii umurubili bwensa kya kera lituko lya Jumaine astogo kwanira amange torora abange bako misuse mangana family planning uchitole kuligereria amange ekaratori na daktari igase studio kolende ko konyolia tu gendera gotubwatia gali ase mitandao Facebook ndoche no tole gali live na bagotonyora buna Ndizi TV News digital otome comment yao o like you comment you share egera banta bange banyore e ujumbe yega abono mambia na bago YouTube na aro no tole buna Ndizi TV News na aro na bago makirangereri kiao gose namba yesi minere gorogabo ase TV yao egereri boli yao bono iga ninchi kwa daktari kero kende ngotumeka ororo iboro senkorobeli ororo iboro enchira nero guchikwa igwa Yesu mubere wasinyunga nkokubori igangi kyakobera no bwatali bagali abene mono abasubati manyara ko bamoko likachi ujumbe egere mboli amaboli ino ase omaganito ase studio lituko lya lero daktari ntubwate different ways osechinchira chire tofauti chokorobelia oroiboro I believe ngatelincheremo Kulinda sinjira wana nyanga maete yemo timanye trimete yemero nguchikote no inchi keragendo nero kali gutumeka gosina arora bangi ba gutumeka kulinde take us through nga chinchira chikurubulia oroiboro inchire chiechi egera tunyara ku understand each of them na liagero munta atagite kwenda kurubulia onyoranga karate mangeria na ande kero munta kwenda kurubulia oroiboro roiga ngopimware o manyekananga aye igogwene to gutumeka nchira gete usinende yons because most of the time muna basubate obakwe bacha baenda barubilia na bagutumeka end of the family planning kagichebe safe emokonya tabisoko tuarubuli tata atarubiretie one is better otoirenga types of family planning one by one Evon oruko inche jinjira tubwate cyukorobiri oroiboro igitawota ngakire modern chia chigutumika kirase esengima nechi nyinge chincherechi ndachitebenyi in terms of this tubwate chiri chibwate iliyogo iliyogo iri chibwate chiri umubiro itubwate tukuruka hormones chiri chikogera musubati oreka no musubati nyino musacha oreka no musacha unokora abaiseke bago develop signs of adolescence bakuna mukina hormones sinjiro chiri gacha develop iri umubiro chikogera oreka nauna umuiseke na ntubwate chinchira chinde chitabwate iliyogo na chiro chyo nechingira andi ntubwate chinchira chinde chitabwate iliyogo andi chiri permanent yani gukwaye tumire andi turi guchikuira na gokoraki konyora abana tianga siri chiri permanent chiri permanent echigutumeka
aso omonto bahamuire barosirie ekerengere ringa ntotagete nande mwana onde nyabaikire batano nabo twatagete twaisanikire onye twaikiri kianda nabo twatagete twaisanire tiga tokore mukibono tokore kitubakinie ekyo kigokorerwa omusacha n'omusubati abasacha bagokorerwa vasectomy vasectomy ekobutore tube eriekoreta amacha aria abwatembe mbembo y'omusacha so nchirate iyo ararukorwa ase omusacha gocha ase omusubati na eyabasubati tokoiruka ng'a TL tube ligation etube nero eriekorusia amagena ase ako produce yacha gocha senda asa gocha ko rosi fertilized wono gikubuturwa njirate ya magina ari arakoreki aratare so chinjire chibere abo musacha okorera gusumo subati na bakorera tebeterere tinga no muntu ayo mogokorera nkirio konyora anene abasubati no bagokoreki bakwenda bakorera abagaka bagokorera vasectomy na abakesana lakini mbaro lakini wakwirende statistics mbaro bakorera vasectomy abasubati no bakorera abangi anene maybe asinga cyabasubati no babuguretie umusigo no bamanyite the pain no musigo no rumulitanga igo permanent ways inchiro vasectomy whatever and I'm glad whatever nga some men mbaro krokena ndi mwakorere and this ni yekuganinga moteke decision yaino krokende muisanikire na abana eyete gokoranga kero muntu abatu mwana oyomo it can't tegokora ne koru mwana noyomo kuika bamwe bagri bakwamwa bagwanjirana asinaro tokuba basain batebanga twaerese irunga ki tugokore method kandi tukundi turanyore mwana ntubetereri ndi tatu tumieti kende gototebi tokore ntutwamwa kuru engoro yitunga ki umwana oyo motubwate abana batano tubwate bakorereki baisanire ondite yokubetereri family planning and else wow so ineyemo permanent methods ntwate abachi method chinde chiroro kitabwati utumia riogo na ndingi chirocho eyamo yabo ne koiro ekoiro nero mona abantu bayimaite ngekoiro ekoiro okero kuyitumia etubwate type na chiro chiao ao niro rura tumia miaka 6 na rura tumia miaka 12 ye miaka 6 nero neri bwatirio and nero itabwatirio gonayo guchagua ekero natanga nero gutumia miaka 12 ose miaka 5 ose miaka 6 ni ringa ki onye gutagite konyoru mwana baada ya miaka 6 okubekerwe koirie igoko yitumia aka emyaka igiguika orusiwe na ndo nyoru mwana tebetere tyo ikimyaka 6 gusa myaka 12 na goko yebekerwe koil oyitumie myaka iriuganiti konyoru mwana nandi ogutaka konyoru mwana baada ya myaka 2 ogucha nyagitari erusiwe wando nyoru mwana ogutaka tutagiti mwana ari nabo kwitumia myaka yonsi ewenda gutumeka andwirane uchenchi urusiwe bekerwe yende andogende myaka iria kila kitu ni chaguo lako emyaka iria utete kuyitumeka lakini ni bwate maximum number of years ekero tutigarita sequel umuntu naroranya kweburi mononga equel amateriete equel to correlate gochi kwenderia abantu tokoroseria ndagira kweli bono how does it look like osenga kiora totebi neri kanga ngwacha nebite next time ngoja kuchireta chionsi sorry yali short notice it was on a short notice and next time dogo prepare nichi na chiro chitu chibangega so that we demonstrate abantu bonse bachirole una chigutumika akina boko ora batebi in short osibwango bwango ngatari quail entukeri ekwiri bono naga agantu karaga plastic karo siri chi shape ao ntubwate shape yemo erebuneti Afrika twale chiusi eti yeye ikira nandara kabiri nero igwata
agakoiri ga copper. Okay. Kali coil diorora si plastic ye. Kuna vile agakoiri akaga copper egokora ki egokonya gusuia umuntu tatwara ubulito. Okay. Andi nero ibwate chishebu chinde bune musiugwae. Chishebu chi a difference in shape. Okay. Alafu ko demonstrate ekoiri nagantaga sinini kanga ni kialeke kiane. Okay. Kali kanene maybe next time ngo karuke nje abantu arabesho. Yes. Alafu uterus aliyesu mwana korara no ekoiri kubikwa. Okay. Ekoiri ekwendendera y'umwana y'umusubati yiko kwe uterus. Yes. Na benga ni kwenda ko bakukwiga mnango kolete. Ngundi. Kali tali mulito. Nuchi ngundi yawe igo. Uterus yaona benga niko. Tochinaga ke. Aga sini nyaga ndaga sini. Okay. Wanekere ko grow. Kero kwa beire mulito. Ali gukina. Okay. Alafu igere ga igase chi belfis. No igutuka. Ekero umuntu abere mulito yamana gukina gochenda iguru. Okay. All right. Ona nyase nabaye bigita igasa mugali for protection. All right. Ekero umuntu ari mulito na ryoke gukina yacha gochenda iguru. Okay. Ona gakwiri ako gakubikwe kwirende ye. Okay. All right. So nagataka sini. Yes. Next time nabo kolete kwirende ibuja abantu bayara. Yes, abantu barole. Ngunyari kana. But none njira kueresire ngiro muntu orolire anyway asibono. Bia mono. Egero tutirta sequel daktari side effects nchiroro asa abantu bagutumeka usasaba subati bali bagutumeka equil. Ntobwat because kire ntonge bwatu bya anobobe. Nkibwate obobe. No emboke igo side effects. Kende nkeyo kirense gitabwati bokongu bwaye totebo bokongu tali ubube. Bokongu yes. Bona according to research nkubwatire obokongu bwegenteke tutumia family planning. Yes. No bokongu buraguite gusino bokongu buramenya nabo. Okay. Unabona a good example nkorolekero mwachire saluni mwameneru ndimo tanga mwatingu sana. Wakana ndise ngine wasi nyikorara wasi nyoti ngorwe ke bona lakini yabitereri ukae na hiyo asingejo ni urembo urembo ni gharama so ibitireri yo kolemereria na family planning nibwo atokolemereria okay especially ekero likuwa bekeru litangani umubiri utarana ekero umubiri unarire ebi byonse bibiko bakawaida okay ekoil ngutwalira bokongu saingine ribuna kwa kebekirwa enchira nere umubiri uri designed amanyinga ali awetakira umutinyi agosoka kero kwa bekirwa se uterus amanyinga ali umubiri okwigunga liri amanyinga agosoka enyikwendende yo mwana enchira nere go contract egere soki amanyinga ya mune kuna ko yasokia yikeranga ki aelire lakini yo kaya igunga ki egentunkire getigaritenda ande yandira gukora ki contract yandira kuna gukora kwiringa ekwiringa nako kurambuka yagera yasukuma manyinga yakora ki asoka ono kuna kwimita kuli kwiringa kuli na kurambuka egera sokia manyinga alia upande kogenderera yaitania matukali kawaida yaenda bugotwaranga amanyingo agweta amatuko nyagwakarira 3 aenda bukobane gusata 5 guse wiki ikonyeta lengi kawaida umubiri gugucha gukonara ngigenteke no kiri kawaida guguchotiga amanyinga alia koraki abakawaida got the first 2 or 3 months na buranyora amanyinga alia gwita more days usinanda gwita mange ake ukura 3 months amanyinga yake izikobanga nire excessive kuna vile nyagitari bado to access tarolena ki umubiru ukanire this thing and still tutara to tebingo ukanire injira nero tura manage tokoegi enchirende eguzuyo ukorumukoria ukona kwemigo gogosokia manyinga nani nkoleta kurukurumwa kwa igumi pyo gutwara mo ukorumu mugongo usinde nkensa asingi njuye ndogerie kuna kokora gikomito gasoke umubiri gukonara ukorumu kuri wokoera mugongo ri okoera bia mona sana ondera tukinga imekata kuisha yabeire too much ogote bunga giti atokore
Tigatorusie egero to make something else. Nandi natural inchira teyo ndakurigirira igante bena ki ekoiri ne kubwenerete usiningi yaso kintu kende nabikunyalika nutumie coil ekobe buya pi abandi batumire miaka 12 yara beba nandi bacha kuja baada ya miaka 20 because achasikia kitu yote lakini imemzuia kabisa tanyoleti mwana lakini nitiri gusalika tiri kobosa kerucha kurusi baada ya miaka iyi koirie abigosoka buna yari by accident tiana kwerusi yoka etaraga ni kurusiwa yanyalikanire riswali rigiye yanyalikanire yagosoka ririo korora umutie yamanyinga okoreki usirangie okoreki gocha yasokerania tu kuigwa ngaki yasoka ekerira asoke ndirio okoreki kororirangi wono tu advice nyagitari rio kororirangi e bad area utaratuguta gwa koreki kwarigereria ande onyege kolete kiroro onye tiyororo igompuye mbuye yana ukira soke gekogera ekwende nchere y'umwana ariko nyori gugete yake irasoke nokwimita kuri wikwende kwenda under any circumstance yana kubikwa then onyore yachire miss yalimire bone kine kia maswali amange n'abantu abange bobwete mbuya tuache kwanira abantu mbatebi naki asitaiyo asitaiyo kuiririra tameguche unabange babugete abange bali batanga gutama mumanye bali bamanye na bakona gukwana buna politics lakini politician nari mai think politics ntu abandi nako kora no waka siasa bosa ekwire nderi ase buna ganto karikara akanene iga asitaiyo muntu okolete osomete science biology to osomia abandi twatanga kisoma boko ekero bono koro kiwikwende ndayo mwana bunere asiteyo ganto karikara atame asita iyo pi aliyesiga aswera no gagucha gosoka abantu no bara abo daktari reason kwanyorire nga twatwarire abanyagitari bonoko abange quacks kero monda agocha da inchungo begere baligeti chibesa batali kuligereria nga obumanyi obonge na experience mbia mano manchu muri atokwana igoro ye coil na inche na esomire kegima mbia mano daktari na emanyete na wasomire no mugakore nyumba alia omongi no soka nimete no gendete kubwatia engane yiga chinga kindo chino nyemokogoti Joseph yo no yo minto igakorwa getaseni kya Ndizi TV akoleto murobele bwemisa murobele bwine kakigambia agotebanga nimbwate tyo murobelio kolende tali konyora no kuibora akarantu atumeganga muswati konyora mwana agoteba muswati no kuibora mbia mana sana ase ogoto rekebisha nara igando chakoro kwa agoteba hello Sara na Dr. Kepha why after receiving esindani yokubangoro iboro monthly periods chitaligocha yokoro kwa Evans kolengi gaboreria eito murugyo ye gusumuise ko mwabo gose ngoikatora abo daktari anyara ko bagakwirende kolende mbiamano arole Divina Untita koro South Mugranga got enjoying the show so much kumbe wanawake tunafaa kujua hizi maneno sio kupanga uzazi tu wanawake pamoja na wanaume tunafaa kusikiliza hii asante Dr. Kepha asogocha se studio ande mbaro bago tubwate gwetera senchira ya online Facebook Ndizi TV News Digital asante yo mto Brighton doche no so kana agenda tukubwatia mona intumbia mona sana alafu na Noah Kemoni agoteba morning Ndizi TV na wapata live and direct kutoka huku Ogembo agoteba na wasalimia sana asante kwani abantu bo Ogembo maite nonka salimia watu wa Ogembo hapo Mangere waambie tunawapenda sana twakora nene kweli twanyora information nyingi sana one method of family planning tusikie uchina mbende daktari ndojenga discussion yega ndata kwanza na turuchu mutimo komoke kulinde ndaite turakwanira another family method enchirende tuchinjira chinde twateba nichicha twarure coil teri gutumia twateba nero yetari most common chire chinye gitari chetu nichitabwatirio yebwatirio ni ire chibese cheigorake mwana mwana konyora private serikali jatagite ku introduce lakini bado tiranyora besa buye cyo goreki cyo kuyebe eyende nere chipa ke nandi ningiya andi kuiremye kwendenga kientana chimethod chinde nande tari gutumia mono
liogo of course nechi kwende mipira use condoms condoms family planning method chire chigutumika harakabiri chigotokonya harakabiri chiguzuia marwaire at the same time une family planning method condoms chira harakabiri chiro chia basacha chiro chia basubati chire gutumika mono na abantu manyete mono ni chia basacha chia basubati njiroro no chigutoka nyagitari chaitu lakini basubati pagwenta bamanye manya guchira na inje daktari no wentu chirole nyagitari njirororo serikali yatumire chiba sana guchigora na nicho chiri expensive umwichi abasacha one difference ni ringa ki ya basacha no musacha ukobeka ya basubati ukobeka na ndichi gutumika eyemo atago chiri gusibigunga na ndichi tumike aya makini richi yarete twaba abantu mbasumbugite sana so that's a family planning method and ibwate otokonya arakabiri what an effect Antongo undi bagutamira umuntu atabaga no ncengo nimbate effect ingo hitch ngo kora gusenki skin yanabe erabe gusenga ki I don't understand ngawanga ki nchonyore daktari bamaitega ki bakongo bumbaro aya condoms njibwati boko mupi ikire made of material gete bantu batari ku react to but occasionally it has happened one out of was 100,000 people by reacting recorded but ege kana kolire gas for the last 20 plus years in family planning tinda umira muntu ko react na nemepira yo bwanchani asante Eric Baraza mbia mono na eno genda tukubati murubulyo agotebanga daktari is explaining very well hata nachelewa kutoka but stock asante Eric Baraza asokendera kubwatia umurubulyo bwensa kyabono mambia karatoli na daktari asi studio ekoil condoms chinchira chinde nande chitabwatirio chitayi gutumika lyo nchiro tukuruka natural methods of family planning inkeringa ki effectiveness yabo incoherence yake and nchiganiti so much participation yo musacha no musubati muno kubwati calendar amatukao aliale fertile ayatali fertile naturally for a cycle normal asomusubati litukuli amagena ko ba produce asomusubati litukuli communal kane 14th day ono amatuko nara igale save ririmu mundaso akoro lirangi paka litukuli ya saba gatiabu abantu bwanjana umuntu takonyora mwana raisi nande amatukali yo moya riri uchikoro lirangi usini tutayabo wansi ali tukolia 19 20 mwana mone 21 mpaka 28 abantu bwanjana kona rumwana na liroli chances ichiko nse wona yandika tiega na umuntu akoreki agoteki caution wonekere kunyarikana boigo kunyarikana irenga umuntu wikatwale very regular periods umanye tayi butambe atalikiana neye 28 days neri tukuwansa korora itukugite bono toro siria wao abantu barororo bamaita matukaji abali regular na ndimbaro atari regular bagoso akorora nginga kinde yonse onde bono ko umuntu agoso ngakinde yonse teriko baraisi gutumia method ntubwate gwintu tukuruka bid method narire natural nari gutumia kwende safe days ebwate ebintu biri 28 ukuna gusukia ande biri different colors biro siri na ring una lero ri ikanya lero day 1 kwaro lirangi wasuki bidiri una wika day 2 ukuna gusukia but wona ali si bidi kiri kirangi yawa lirangi nero ekorokinga eye nirangi okorora nero ekorokinga eye turikora rangi nere safe eye nabo gukora kina umugwanjana eye timwanjana kwana gusukigo nere gukora buya asumuntu gwate regular periods takora kitako yetumeka mbia mono nara igo kubolia karoti garita senganejo ya natural nara wateba hi Sarah he is explaining very well ask daktari is withdrawal method one of the family planning very good question I was to come to it it's another
good natural family planning method. Yes. And once you practice it, it works very well. All right. It works very well. Ekero musacha ayemanyete no musubati. Tari muntomo. Okay. It needs a lot of control. Because immediately you just withdraw when you are about to wake match. Okay. All right. When you come to the climax, you just come out. Okay. And it works very correctly. Very well. Very efficiently. Very efficiently. Okay. So it needs practice. And you know practice makes perfect. Makes perfect. Okay. Abantu mbaro bakuyitumia and it has worked very well with them. Biamana sana yakruko baraza ne robuliri boli elio nindoche oyo ndago tumagwetera online agoteba akurwa Ashley Ademola agoteba following closely daktari oyo mukwane sana biamona singe nchale tromurubili oyo bwabasubati bagwenerete kwimanya mborere daktari ekero monta atumikire sindani especially ya 3 months erangi yaye ekubura egeke getambe. Kuna mtu anatumia shindano ya miezi 3 kwa nyoranga period chae iko chikali kubora for a long time. Yona Ashley Ademola kule ndengo chaturabo I believe nga yone libona method chigutumike eliogo. Yes. Ibone zira sirio cyatuchi chororo. Yes. Ase kwede method chigutumia eliogo. Chisindani nchiro. Okay. Chintetere nchiro. Of course nandi natebanga tubwate ekoil bwate eliogo erabona turuchi gutumika kabiri ekoil nandi eliogo arafu tubwate ya kane ekorokunga nor plants kobeku asoko bokai chicho si chibwate eliogo liri hormones which are made of musubati hormones tokorukanga estrogen and progesterone. Estrogen and progesterone na chi hormone chi control reproductive health ya musubati na ile ko control periods ekere ya merese yendere igo umasomete kintu bune kibaho. Yes, we tosomete ego formu kwende sai tosomete kabisa wono mona recommending obulito mona correct gusali obulito wono chi method chi gutumia eliogo nichingia sana and okwanya ngala chiri popular sana n'abantu baitu and na chiri most available asinga nju chiri raisi correct ngotumika njibwate side effects twanseri chisindani chirara gatatu nero gutumike ego konya semitinye tatu nero ibere nero yomo konya mitinye tatu nero most common because one which comes expensive kuna kubitu sindani kero mitinye ibere wana baenda gutumia mitinye tatu mitinye tatu bado igirara kabiri nero ruri bitaye buye kayacha ekoro ku sayana lakini the same asiyende tonalite yokubitwa asichinyama yende kwibita angene ngozi utumia gasindani gasinini na kalika insulin ukuna kwibita nka wow, that's a milestone. So migu egere anyege covid distance you just get it kwenda kwibita mbona yacha mbona ndete kuna kokoriki soka ego colleagues unata abune yende yakawaida tunalite bakuyiro kadebo ono echi sindani usama liyoga yonsi abwate side effects natwateba ekoil one of the side effects neriba kwandi especially sindani irangi yawo nabira asiri toyero rapi naboraro irangi amatuka mangi kubwari konyokorora nabura rolerangi enyinge mweri konyokorora nandi nabura role kawaida una konyokorora so ibwate those 3 side effects side effects echi useme chande ye gutwara meke niria you may live with it according to research una yakoletu njya ititonde abantu yabiterite bakamenya nero bakumubiro gakora ukanara uranata yabikoil nisindani chekero kwansire gutumia ogutumia yaikasegete mubiro unara ibintu nebya une yokorole rangi nyinge ngo observe to nani ngo tebitole ngaki okorora kwaro rangi too much or so kwaro it's not normal abadu kwera nyagitari twakora kitwakora
ose iliogo ndiro turakonye no kororera ngiri nyingi rienda ritema kupunguza until we do that you can't sing ya gusinyira utarora rangi ngutakole. I was coming there ngubori ngubori the most popular question everywhere to achire is it normal nga torora rangi irangi ngaye kwenda bono ibono nere wende ko be advantage by the because korora irangi nkubwate garama ngubwate we cover pads we cover and comfortable akarule and once it is normal. Nobody should worry on the to wanga kirangi nga yigo tamaguchi. There is a karura abu daktari ekwende nero musemo use enaro nero kanyaba gotenga ngabone kere tari gocha mitinyebere mitinyeta to gochaka kubimbenda alafu manyingali abwata nenda you can either die use kere gocha bona borabe hali maututi and such things. My colleague Brighton Makori karori waso ana libori ndia musumbuete ata wanga I want to know nga yeko genda because nyasa se saiko yo masubati gatongetenga eyo obuno buchafu bwenerete go come out egere umubiri utigare biye from the inside. What happens? Now that is very normal. Kero gutumie sindani iri yogoliri alikogera all right to konyora rangi Igo montonto kumimo when it does not come and one is more advantageous ngutwara turi kintu tokurukanga endometrial cancer inaizuia by korolira ngiririo kariuka timini sienda yo mwana ali sekwenda kobera mwana no ikwende go shade alafu amanyinga alinga yakorwa ina eri question to wanda kuyebu manyinga alia the hormones to gutumia na chigo prepared for omogeni uguchigocha naturally ekera bageni bagucha bu turi ku prepare compound wasibia kwali tamba kiringo ono chihomoni chiri twateba ibiri chire umubere ayame go prepare enda y'umwana ngomogeni na chacha fertilization go take place umwana uri ndano agucha koleki arare one korosie mattress veins sigo chochi nyingi chigwa tamanyinga umwana uri yagucha ku feed from One kero gutumie kwende sindani ebwa the other hormone iri tari go prepare egere omogeni tacha so it makes yenda hostile for any implantation y'umwana bono kwende tije go take place bulitombo go take place I get you. Implantation to take place, that preparation will take place. Ero mogeni acha feed kurwo, mogeni oyoro mwana. One is ekwende gasiye sindani, no ko make sure they are prepared. They were prepared. Umwana fertilization in take place, implantation take place. That's how it works. And that's how you don't see the periods. Brighton asore tumaide se kwanyotre mono na wanchanda mono na Evans nabo liga wetera njira ya SMS nabo litinga ngai nkolengi nga daktari era ire nanche namanyete asante daktari. That's how it works. And it should be advantageous. Labana onami lishabikire itokegi mali umurubiri bwensa kyagoteba following you from USA Minnesota mbia mona sana endugu labana asoko endra butambe kubwati umurubiri ekanonta tanda suma tumakomoke daktari kolende ibolindrano ni producer nero yatakire kumanya omboli yago ntenga mboli daktari na ende it's very normal oswati mbaro batali kutumeka any kind of family planning we expect them mbaro periods cyabo butambe but they don't and kwanyara baligika batana kora periods and mbali kutumeka chisindani chibwate lyogo chigo tanga ogocha kwa inki bono toratebe barabugose buna ndinago tebi turi made in different ways tubwekaini aye na your sister not the same more twins in terms of some parts chomobere abantu mbarororo fertility yao na barabwirelo abandi fertility is very high even this method sigaga buna chigutumeka 3 months unachikwara narororo abetabe twisindani litukuliria banjane akaba mulito mbarororo una yaera
nabakwenda nonu mwaka oyo bakwenda emitinyi ebiri tatene it delays the fertility wrong kubwa abandi the same way erangiyo. Alright, just you hear somebody tari gutumia family planning method natagita umwana mwana tayo abandi barabu umwana anytime nakonyo abo mubiro rosirigo. Yes, fertility levels are different. Mubiro yonoro setiwenchira gete reproductively ebwata magara makomo kiro mutali unique to him or herself. Alright, mbia mono sana Daktari Kepha ndete bono turaenda somo timokomoke twara kwanire mono egere tura ikase studio tonyora matangasa abira atatu karo tukwirana ntogendre nate barero no kusomiwa no kumanyiwa igoro ya family planning tumanyi method sichina kichigo kole mirimo to kuminyokera method ende yonsi na maboli buna ya mogendete kubolia na kitu atebera rero obacheno Jumaine no kumanya amange igoro yokorobili roiboro korwa se Daktari Kepha oyoko erabya senjere wekira ke Gusii gambwete ndoche kulinde takombwa mono igotogo compete endera gotoma ujumbe wetrase namba ye mitandao wetrase namba yura se TV ya ogabo nabo ige mitandao no turalia Facebook live and cash ndochinga Vincent Maina na eno gendete kubwatyo murubulyo asenjere yo wekira ntonda sansa mende studio ngwira natole asegekegeke. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Gusii Urban Blaze Omugaso ubona turi gucika babuna butambe gucakire chinsa isano na isato chamugaso iguika ikome chamarogoba kiraritu kuriye wiki baby okongita kwangita wankora baby okongita wankora ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru chabasai anikumbe tokemaine anikumbe topima wanchani mwa maiso mioye tamanyaini kerenkoboka mami naebweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliagendreta simetandao chingeru chiya aliakorekanire elio kumanyumu sao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubulyo gugwikia ebilenko binde #ekebemberi Sikiza Ndizi flow vile imeshika kila kona flow tamu kama Ndizi Gusii Urban Blaze Gusii Urban Blaze Toichanire kuralia ogokwa kumungina Sabina Nyabeta Onsongo nigale umungina Unyagosira Sebastian Onsongo Mukaya nigale ngina Teresia Mary Samuel Lucas Joseph Jane na Vincent nigale musubati umwabo Nyagosira Nyabuku Nyagosira Aaron na Nyagosira Nyandege nigale ngina Biara Mabeya Nyagosira Mogi Charles Jane Joyce Sabina na Lynette nigale ngina Koro Beatrice Cosmos Ferdinand Gladys Spinika Mumanyi Victor Deborah Ruth Granti Immaculate Edwin Melody n'abandi Nyagosira nigara niwe kitariki 22 cy'umutinyi 12 umwaka uyoga w'ekirwa 2022 ase enka yaye egotoka chinsemo kya Kemera imeye county ya Nyamira kurwa egetaseni kya Ndizi television twatomire engora yaito.
enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma, arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusuko burwiri bw'isukari, cancer chonsi, libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo burito bw'umubiri, amarwiri y'erisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Kimashini cheito gochigo kurigere chyoka nduto gokoereza buno rwarete wanda tebina yiga buna boti nikorara gabu ngoigundo bobe igabu gintu gete na gintu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorere twakorire tokonyora umurwiri oyo atakire gokora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari baokora massage. Naboku mwakiresimi omudirekta w'indigitari yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo naboku batarira ase nsemo ya Kisii yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene a company ya Davis and Shortleaf nigo ya korentire kimashini au shekerero icyo gutumika simirimo yawo asobo koreri bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boigo ikigutumike stima nkoni abalikiriya cyo gutumika asugusyerera ebimeliya mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu cyugwaka mache kurwegesima mbubwate kimashini cyoko na cyobunyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na koga cyumuriro na boigo kiriya cyo kubwatya mache mbubwata maryogo yugusibya mache yukonywa ebyabuzo n'ibintu bindi binge bigutumika asugusibya a swimming pool nigo vakubeka chipamp cyubaka mache icyo kigutumika stima gose solar kurwase chibohol gose bisima wikase tanki yao boigo nechitaya gose birogo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagukubuguria umusigo gwikasenka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakiresime ase namba enoti sano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inya Davis and Shortleaf ango yobo kori emirimo bwao asogotumika kimashini chekerero. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. na endo manche muligereria kwa bero moremereria twarure sense mwende ya studio chinga kitogenda to kwanira igoro yengana yokurobeli oroiboro gose family planning na baigoli productive health gose afya osobo chenu bwa mangana yo oroiboro asaba subati mono mwaka getenga basubate karobago chano bakwerra mono igoro yengana yiga kurende ona daktari Kepha aba proving even men can do this thing so perfect ndo chenga antu tebanga daktari akwererenga ne yo sinchira yo wikira nubu yakigima abantu mbataitigo soka batabirenga wanakana sisi wanashinda na sisi mpaka tuiko mweli obwige pindi kiga nabogeta erera romanchu muligereria and I want to request daktari in case next week atwale chingaki bakwira ne studio with those things even tebyo borongeiga egere tubirole aerera sinchira yo wikira no asenga nchokoro bili roiboro nengane ntingu nengane bwatu bugaro botamento konyaraka batugukura at once
unless tukuna kuneiga ekintatageti ntagete twamanye gento boronge na ine ntogocha twirorera eria kabere ekerondo chensemo ya Facebook engineer Vincent Maina agotaba morning sir, morning to you, agotaba chui abo bas watching you live from Bosansa PAG, agotaba in a very special way salimia daktari. Asante sana. Asante. John Ondieki agotaba I asked daktari to explain about emergency tablets. Pia iko kwa family planning. Iyo daktari atajibu. Timaidena ndenga ikuwa boliri tangani abo kolende boliri nga emergency pills. Enchira otoko nyumoni ngafuta gosenga kidaktari. Na jiro jinjiro one of the family planning. Na ndenga wana to jitumeka asante. Na wali bago tumagwetera senchira yu jumbe ndo chenga Valin korochinsema cha Ocha Mountain View Nairobi nelishabikirita agotebanga kudos daktari asante sana you find some time again come back abagoteba korochinsemo cha Nairobi ndo Chester Ongwae kwa Kitengela agotebanga kwa nini unapata mtu ananona mwingine anafura miguu akishatumia shindano ama other methods of family planning na wengine wanakondeana wengine wakinona iyo agoteba sindani osichinjira chindi cyo kubangoro iboro ndiro muntu akonora olusi shape abane mbaro batali konora barete na bane mbaro konyora bali nomo orongeiga Oyunesta Ongwae korwa Kitengela asante sana Maria Ogao na Amara decoration sama chao machoge chachi agotebe enjoying the show so much daktari Mbiaso Woche studio Samson Oroswa agoteba just asking for my wife nchira kiara tumeka senja chi ameshindwa na family planning mingi kama coil implant usnere whatever yokoboko sahi ana meza 2 tablets but bado ananyesha sana kunyesha ni kureceive sana asante asokubolia mabolia yo karibu daktari terene korwa somo tumoko tumethingi toko chakira do we begin ribole ria job Ondieki emergency tablets sawa Sara wikabu runa twakwa na igoro yichi sindani chintetere nchiro no twalenge gocha chintetere na cyo chichirara kabiri ntubwate chiri umuntu akonywa karanyolera umwana emetienye sita itatu yandeta kogonki umwana asingenjo nchiro chibwate effect yasom amabere y'umwana chiro kitabwate effect kitabwate effect yasom umwana kogonka na chimwe ntonyolera umwana akora kyagutumia oyichinde chibwate effects agutumia after umwana tire kogonka egerete chwa affect amabere umwana gwikagonke so pills is family planning method. Pills chibune chitwata bichara kabere ichiara tatu emergency. Emergency pills ochibwate hormones chiri heavy. That is how they are able to work immediately to prevent pregnancy. Ekaro chabete designed because umuntu naroba molito atanchiti. Nabura ngo tumya linge method kendi kiaba usunyorwa onyora bere molito uchitumia gereta akora kitaba mulito ekinde chigutumika usabana abagutibongo usabasubati bagutibongo bulito bumbo koletiki imboga ni yaba advised muntu akora ki ucha for emergency pills gereta chikonya bulito buli ubundi incest cyano chimunense yaso iri guserika lero baka abantu bakali gutibonga abana pregnancies in many cases emergency. So emergencies are used in cases mutatagetiki gusatanya lego koreki obugoli ubulito no nya bachali lakini daktari bona tuwanyolenga pills emergency osana chikuru option tunkora bako ende chemist ali basaba ladies unaona bana bechi skuru baspoise ka bange they using them ko boni bitamtamba kumera all the time bono bako misuse ile emergency they using it now and again ende karo wata banchi wata heavy hormones inkira akora sumubere bwa bana baiga bakomera binte biga lyoka bona chikwende chimune chiri designed chiri for emergency. Emergency means that is routine. Routine ni chinde tuateba pills chinde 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 tutumika once
in a while ekari accident ya correct yaba nonya ni ambulance ekero korra para kuna kumyokera all the time yeah ngobekere siren ngobeke siren when there's emergency ebogole tumurweire on emergency nanda se jamu the same way ni chinta tari chichunta gutumika ekero ya beteri because they are made of very heavy amounts or doses of the hormone heavy doses of the hormone chibwate effect ya somobiri for example abana baba kebali school bataraika echiringi byo konyora abana egocha gutwala effect by prolonging their fertility in many cases it will affect their fertility it will alter their body because they are too heavy start those children designed for the body to use routinely so they have an effect and it's long-term effects so they should be avoided as much as possible or as much as to avoid accidents bia mono iga bana bamanyire n'abanyaruka bali konyora liyo bakona kumera kuvuga n'ibitamutam particle chiko the effect is very immense ekero tukwana igo daktari emyakerenga umuntu atakire uchaka korobelia oroiboro oroiboro according to recommendations in our country on the buoyancy only 18 years and below is not consented for sex so in the process we are not expecting umuntu abe mulito so ideally according to the law of the country they are supposed to be used for people of adult age who are able to make a decision, who are able to consent for anything. Yes. Asante. Igo abana bali nse 18 years and below na mamocho sana kwa bana nekurene mbagwane tutumika even family planning but to my surprise or to your surprise bona abangi babo nigo bakobe kwa into family planning because ya high barabu abangi batukirenga bakari konyora bali amarito raping cases and all this stuff kwanyara abandi babangiwe eyuere mamincha nekyo reri chiko liye bachano neri chiko liye bachano igoroya ningo wente wa consent for these methods these methods kwa muntu busaigo muntu wiko go demand umuntu go consenting aki ntagite a method but wono lichiko nekirigo te umuntu le 10 years na lipo go consent it's the parent who can consent and now that is what calls us to teenage pregnancies that are high you know kongono tubwate in a challenge a burden in our community why do we have teenage pregnancies when we are not supposed to have them these are people who went to go in colleges and in schools but now together them they have engaged in the vices that are not allowed. Na robolinga kero musubati yakutumeka family planning ende yonsi ya tuara chi effective na tuarora chi effect nchiro does these effects nkwenda chirase mugakoye kero during intimacy in any case umusaja na chi effect nchi motambokere good question completely no completely no there is no transfer of genes to go and affect the other person Igo onye hormones zinaishia kwako your body processes the hormones and they come out like taking Panadol in the body they don't go to another person hormones inchirigo they don't transmit to another person karumuntu nabara agiunga na kia karumuntu awata sene nyamore sene virus na kia gutambukira the other person na kia sechi hormone chirocho Dr. Vivekire byanga hormones they don't lakini amaruire buna ayaro transfer asante Amerika rubo kutoka Miranga ni vyema kutufunza mengi asante daktari nara igokoro kwa Prophet Douglas Bugonko SDA Church awatebanga hey family population why do rich people control birth number while the poor are not able yakobulinga konyoranga abantu mbara bali benyarete babati bana bange they control kolende abataka konyoranga they are not able to control neli basinyiruikera mwana ya family planning was ignorance abantu aba nene planning na tuansirango kubanga uriburu kulingana na venye nataka bana
Uligeri babo Bill Gates bagute gotokonya nande bato fund in family planning. Yes. Abana babwate oyomo. Lakini ntwe twanyaranga ki tokonyora abangi. As long as okonyora abana utabwati plan okonyora kwanyorira abangi. But as long as you plan thing ki chendo chinga batatu okonyora gwaka ne fees. Nabo kubanyora. Okay. So it is a matter of us standing for ourselves. Yeah. Talinga abarayi baitu nabo bagotosomera. No chenjire y'abantu basanga nyare bagasomire constitution na ndu twasomire teri boigo. Kero montaye tegerere arwe birengereri biyaye. Na kino ni serikali cyakira ne gintu ikorwa public participation. Serikali tego kole gintu ayotarwe tipkoma. Otarwe maoni yago na kirengereri kyao. Cyakiro montaye karanse arengereri. Yes. Mbalenga ndagani. Okay. But family planning yara tiri go limit. Abakonyora 20. Okay. As long as you are able ko raise abana bao. To letra monto ndo muchana. There's also the importance of resources towards population. Uno yate aba population and the rich. People want to enjoy their life. Okonyora umuibuli go struggle so much kusomia abana kubarage na resources cyakora cyagokera turikonyara kurinda mu biro ni important wa plan nga resources inkonyora chinganiga efising akane chinganiga chigotigara na tutimo tugenda Mombasa tutara ko pari asante abatali bali bagucha Mombasa talingi bagwate chibesa chiri excess bagu planninga echinicha okogende holiday echinicha oko somia abana echinicha amarwaire echinicha gintu gitu in fact that's tugwente gukora gutenera magimaitu that's what happens daktari neba nabantu abakenya mbaroro neba nabagusimbaroro no bora muno mwako moyogo chigocha they are planning ikiganja kiwocha kwende holiday December bachaga kona kubika nkenge iga abantu bakwenda gutara ose kwire family Kisumu ontobugo kabwate chibesa no it's planning nganki motagete for that na bangina ngutwara bali byombe bagacha chibesa bacha koenana omweri bumwaka liri Christmas yeko batumia urubiri no ruri nye gukurubiri boyo ngana ki Christmas to chakoli tukurubiri abana balingo uchakwa nande ndi Oja kubanyora. Okay. Nara igo kuroka Samson Rosso agotebanga kindly can daktari elaborate a bit how the insertion of coil happens. Okay, you Samson Rosso kuruwage mboli shapikirito sana agotebanga asini initu ba picture ngana ki ekwende koba ekubikwa. Yeah. Okay igo. Coil ekubikwa se uterus. Yes. Enda yumwana. Na yumwana no chasi yebisite. Alia siye bisete kuna vile tuwate instrument ekoira ekoiri ribako aka instrument aka plastic kange straw bakwira ngora bakororo kayitigororo wasomara ekoiri atigarororo ai wasokane Australia ande gokolerwa gitari ase privacy na very high standards of hygiene. Ito tukurukanga sterile conditions. By umuntu ubwatu bumanyi. Tali undi buyensi okorora. Tali undi buyensi. Oikotu arumanyi. Ito tukuruka skills. Ande ko ibunde ngakaro maybe mukungu akora CS. Immediately na beko nyara kabage kobeko. Currently yaikire where riyo muntu akora CS. Onye na ko iria tagita tara akora CS nabukure kerengere kiawo. Njima konkolera CS umbekere koil. Njima konkolera CS monkolere BTL. Wono no tuikire squeezing aki tuasomya bantu bacha we method ya family planning yawo chirutumia riri murito egerega konyora umwana ende yose aranyare ko bagakobekerwa unakonyora umwana kingima abekerwa eyamo yabone coil na BTL cyose rabo chikobekuri umuntu unanyora umwana ngwate abadaktari ngatokondiye limna njesara you decide what family planning yonda tumeke how do you know ngaoyo eyemo bwana neye is there some tests more kora or how do you know? They are not specific tests, but examination. Oh, examinations. There's examination that is done for you to be fit for it. A good example, umuntu what conditions una kwenda hypertension. We do not recommend atumie methods chibwate hormones.
one thing mwa bantu babolire so much is about weight gain and weight loss. Yes. Hormonal methods, they have the two effects, weight loss and weight gain. If you are the person who will gain weight, you are susceptible. Na very rise konyora hypertension. Hypertension, mtoyeta na this hormones because nari uchi komenta. So over told na ki ejo, they are right for you because the effects of hypertension will be higher. You will increase because you will be increasing weight. Those who reduce weight, it may be better. But they will not have a problem. Now, again, taking care so much as abantu baitonga ki. Mbaro bago te banga baru batete bamente chikiro. Yes. To the extent abandi basore gotanga ki kera kuri twisindani eri ando betu multivitamin. Again tumwe kinte tente bya abantu baitona ki tali rasima obetu multivitamin. Kera kwa betiru sindani ya debo. Ubu wari n'ubulimo nga nalira chikomenta chikiro. Multivitamin ndagere kabisa so that I had nalira ndagere kabisa o adi weight. Into kelinkeyo abantu buguna gwakana chibesa busa. Alagira kawaida. Ikiera multivitamin sindani eri, you can easily eat fruits and everything else, you get that. So it's a side effect that is known, but it doesn't kill. All right. Yes. Kuyitumia nando mente chikiro mono, you could always be advised. So talinge keropo every method yoko gendonge and the pick. Usually go come back to the clinic for any questions you got, for any effects. Like na keropo ni clinic ngoche kitori weight always, blood pressure. Tokonanga chiwetani kiwango kile normal, you can always be advised on either to do away with the method or on what to do. Asante sana daktari. Timetingo moswatio kucho weight o gain weight so much. Nga kimoko mokonya ase ko ira nando weight ya ebe normal. Gusina bako gendreigo mpaki kwende yueche nale. Na bago ika reduce pole no mubiroko nada guse. Yes, there are those akitumia then with the normal weight reduction ways they normalize weight. Mbaroro egusinya. Oye egusinya pitokoranga ki ikatugwa ka BMI yao success na bako badweze dino ki stop this method tumie yetabwa tiki hormones. All right. Nande injections, some people may add weight or not. Abana bagutumia pills wasiongeza. Abandi bagutumia Norplans, they may add weight or not. Mbiema daktari, sangenjo chinga kineviro nganchere. This topic is so huge and so wide. Ntoko yekora right now, unless to kuna kunena no kuna kuntoko kora. The best thing we do, nyasanche atubuke atutambuke the new year abebono. I think so. Alitukolia Tuesday kora nyore chingaki na uto kualegania studio tukule topic is so wide mbara bakubolia abuna nara ukoro kwa Lilian kutoka Kisii hata nilifanya implant miaka 12 imepita na sijapata mtoto, naelekea 45 years bila mtoto. Kwa nini? Nara wateba kirubo kutoka Nyamacha wateba daktari asante asoko cha kukwanira abana baito, we really need time okwanira mona asante oyonkirubo kutoka Nyamache Lilian niwete nabo liali and naro kubolia divina korosa utumugrango agotebanga na balenge anda esindani ya miezi 3 but she conceived atamanyeti agachokugundwa later on onabwato mwana ole almost 5 years mwana mukogoti konya ikire igare form 2 ona kama konyora baadaye. Does it meaning this family planning sometimes ingo fail chire na ngonyora alinge sindani ya butambe gekwera na ndo but she got pregnant no yonere she used implant for a lot of time lakini bontana konyora mwana mpaka bono iga. There are so many questions chiboli inwe asenge nchonto chiri kense daktari nabong okunganchira tuchitokualike next time. This weight, I appreciate. I wish to so many. Abantu babulia maswali. Kiasi toikere engaki abantu bamaitenga. Family planning is like this. Abantu barusio ubuli mumbole abantu bandi bakoba bandi otalibo. Na ende ntochituligereria nga even family planning chinya kitali chiro chiko offer those services very correct. Mpaka banyorra awards. I remember
not a month ago, morobuli conference nene sana ya lenge Thailand. Asa mangana family planning. Wanta na bara buginga family planning. Ne topic ye nene emanyire. Baka nkuwinire chi award. Anto manyanga no nyagitari. Do you sell these things? Mokare ko nelia abantu bago chakoli services che family planning. How do you do it? How do you deliver amangana a family planning? Ayo na yanda mange tigato chitokole igo wiki kubwatia nyasaye kara tobuki bya daktari abe na afya ya breto ne watabanga lazima ukae na afya ndio wealthy fuate bono anya ntogo twara afya lolio iraba kwa nyasaye afya akoe afya ai daktari afya tumera na ende juma inego chakulende daktari asanta sogocha asante sana nyasaye seseni and thank you for honoring the invite na watu wale kwaregania onyori no bwate mirubiri yao I stopped there now yes nanyoranga una waziri atebete mete waziri is a good friend tuona wasaibi ko tubia igiyatebire wikatokore because I know the meaning of family planning and the many questions. I really wish we can continue as always. People ask questions and we commonness tutamanye tutia abandi bali bakongaina abandi. Now you are parting short daktari ogandia bantu happy new year na inde kerokende kerogwacha ngwata byumongina ngochole ndizi na bairi na basani you can wave at them or watakero mwako muya. Asante sana abantu baminto na beire honored gochaiga TV kwani nkorora singoite TV ani ngoita siko no Ndizi TV na ikirororo nencherengi ayo go semani tigato semani kumwa kumuingo ikole tigato shereke uya ande tutakirane kero umuntu amaya afya ndio maendeleo. Family planning koletera magendera onde taira kiaro yonde ngutumia family planning kero umuntu amesimamia maisha yake na development yake kamuranje bolia kende yonsi utamanyiti tubolia so umuntu tabwati bumanyi. Asante sana. God bless you and May 2023 ewo mwaka wo molembe umwaka wa magenda na ndonde tarwara wachenu na afya ya kila muntu nigintu kia maana ondo tabwa TNHF kindly TNHF ngokonyere sana tushirikiane ne kinyagitari chetu tugwate che county yetu ya Kisii tutasaidiana sana. Asante pia mwana sana amaiga ngwali gutumira Bairi na basani, your friends. My wife, Fanny, who works in the same profession like yours. She'll make sure she'll be watching next. Because you Kwarauna watch, but she's watching on online. Abana bane wished to watch. I'm happy that I'm here. I'm wishing all my friends, all my workmates, my colleagues, a very prosperous 2023. Yes. Asante daktari na yetugwaniri mwaka muya 2023 mwachumuligiria na mange are ase topic yeri tikolia lero ende ngatwa yekolire asebono kolinde na manga tigarete mabolia ina alimu abolia we are keeping them nyasaye karanje next Tuesday daktari ngochale well prepared itometa very short notice kolendo ikiranira se studio to kwanira talimake mbiyamana ase walimwensi mwa appreciate amangana to akolira bono mambia alimo kubwate kora chinsema cha diaspora ya bolabane onami to wakangambia mono kigima ya beriki baraza Felicitas Nyanchama Dr. Nyasimia mashabiki mwensi wakili George Mo togote bangambia mono kigima to baganiri umwaka muya omuya o 2023 na ndetoga ndrego koraiga kwa niaba ya olione kia una chibi channel yogiri ya wikira senchira yobekirano oyoneke mitandao ngotonyora more asenchira ya online ni akor kwa Joshua Auta chinga kibawaterana na John Kibati no ulia tobwaterana komo for the first time arwa somo timoko ocha tokore na togo korabotambe nigakoroka Brighton Makori twarenge na Dr. Kepha korwa CMA wizara yoba chenu aigase county ya Kisii na inchini ngoro kwa Sara Nyarangi ontita tuarobuligeria burubia. Thank you. Asante.